Kmal mesulang e Salvador Tellames, e kmal ungil tutau el mer kau me a members er a media el tutau el mermang. Omtechei er a Vice President me a Cabinet members el ngar tiang, e domuchel el osus er a rubekul Belau me a remechesil Belau, rebek el chad er Belau el ngar er a chelsel me a ikrel Belau. E kureng a suliu el ua de kora dmak, kede partners, public me a private sector, el oeak kemiu a rechad er a media, e sebeched el melemolem el share a information, kasisechakl er a ikel kuk latest development el kirel tia el health emergency el kid a ngar er a chelsel el bengelel a beluu er a Belau me a rengelel a beluulechad el rokir. Me ng melemolem e Salvador a daily cabinet meetings at 2 o'clock el mong el mesaod el kirel tiang me a ikel kirel ketmekill. E aki continue el olengit er kemiu a rechad er a media me doeak tia el briefing after a cabinet meeting e de inform a rechad er a ikel kuk latest developments. Di kmal mereng a sulir a rebek el chad er Belau el ng kede melemolem el dmak el ngar er a chelsel tia el osisiu el omerael, me ua de ngar er a osisiu el bilas, e kired el kasebechakl e kaketkakl, me ng diak di el ngerechelel a minister me a rechad er a hospital er a health. Ngerecheled el bek el chad el dirrek el exercise a ikel sebeched el remuul, e tia el problem a mo sebeched el oibekii. Me ng domuchel el mo sebechek el kuk olengit er a Minister er a Health me lebeskid a update el briefing er a chelsel aika el kuk mla mo merek el 24 el sikang, e sola e de kuk bo de touch a bebil er a ikel tekoi el mla mekedmokl. Kmal mesaul e President, e ungil tutau me a rechad er a Belau el rokui, me kemiu el rechad er a media el orrenges. E me domuchel el kuk di ouchais a ikel sesei el ungil chais er chelecha el tutau. A kot e ng soak el meketemeketeklii me ng dirkak el bo er ngii a case er a coronavirus er a Belau. Se one, ongerung, last 24 hours ng dimlak a chimo el case er a dengue el me duum, me ng dirrek el kmal ungil a rengud. Ongedei, sel CT scan el mle telemall, elii, e ng mla er ngii sel parts el mlei, e milkedmokl, me tirke el lousbech a CT scan, hospital a mla mo oureor me a kuchais a beluu, me ng ngar er ngii tirke el milengii, le kom outekangel el mei er a hospital, me ng te check er kemiu el mla mo oureor a CT. E la, President, the last 24 hours, e ng melemolem a ikeikid el ureor el chad er a hospital me tirke el ngar er a front lines, airport a mle continue a kesus e mla er ngii a two el skoki el mlei. United Airlines a mlei er a 9:15 er a kesus el ngar er ngii a 54 el chad, ngar er ngii Salvador Oumesingd, tir a chad er a Belau, ngike el beches ambassador er a Merikel a mlei, welcome er ngii me a bechil. E mla er ngii a kmal ungil a Vice President, me ngak a mlo er a airport er a kesus el mo mes er tirka el oureor, e ng kmal ungil a teletelel a screening, ng kmal mla mo meticulous, e kmal ungil a blechebechel, a rechad a kmal patient, e kmal di olengit er sei kid el klou el reng el mo sel bo desiseb, tiang a kmal kora okedeldaol el ureor, e klou a ultutelel, e ngerang el kired el kudmeklii e kede protect er a rechad el rokui. Ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el telkib el mo kora sesei el ngar er ngii el ng kemanget a line, ng di kede kmal olengit er se el klou el reng, el uasei tiang a kmal di chimong a lsiseb e kede mo chebuul el rokui. Me ng uaisei kid, ng di omes er a ureor e ng kmal ungil, e ng kired el kmal mereng a sulir tirke kid el ngar er a front lines, el bek el sils el ngar er a airport, tirke el chad er a Ministry of Health, me a rechad er a Customs, me a Immigration, me tirke el oureor er a airport, el kmal blak a rengrir el omes e screen er a rechad el me soiseb. Me ng uaisei kid e dirrek el mereng a sulir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mlo sebechir el rullii a ungil ureor, e ng mla mo merek tia kid el kuk supplemental budget el olengeseu er tia el ureor er a dengki, me ng sebechel move on a ureor el ikel kuk sebeched el kired el mengetmokl. Me ng sei kid, President, e chelechang a sel ua el kuk update er tirka el neighborhood er kid, tirka el beluu el kmeed er kid a Guam, as of 6 o'clock er a kesus, e ng mla er ngii a additional four cases er elii, me ng mo 12 a case er tir. E di ng ngar er ngii a lmuut el ikel kuk update er a tutau a dirkak, ng di le bo er ngii a klukuk e kede ouchais. Ng di aika kid el ungil el news er sei a uasei ng dirkak a isolated, ng di dirkak a mo smecher er tir. Ng ngar er ngii sei kid el kuk mle klou el sebekreng er a Guam, le ng kede omes a social media me a ikel news el tuobed, e ng ua el mo er ngii a lockdown er a beluu. Of course, e ikel essential services el ua hospital me a stoang a open. Ng di a rechad er a beluu a dirrek el kuk oudik er a rengrir, me ng kasus e aki mle cheldecheduch me a Vice President, me a Minister Obichang, me a Minister of State, e uasei me dekaingeseu el kuk mengedecheduch er tirke el bebil er kid el kiei er a Guam. Me loutekangel er a llach, even though ng mla mo er ngii a case er a Guam, e a Belau a dirkak, e dolengit er tir me er a llach el kiei er a Guam, e lak el tobed el mei er a Belau, le ng diak, tia kid a uchul a Guam er chelechang a ngar er ngii a testing, a lebo er ngii a dubech, e ng sebechir el mereched el mo medengei el mo ngar er ngii a smecher e mo er a llach. Ongerung, a facilities a kldmokl er a Guam el kuk support er a tia kid el COVID-19 a lebo er ngii a smecher. E kid a rechad er a Belau a dirk mengedmokl er kid, me sei kid a ongit el mo er tirke el bebil er kid el kuk kiei er a Guam me mo outekangel er a llach, e desa tia el emergency el kuk mo er eou. Me ng di mereng a sulir a rebek el chad er a klaingeseu er tir. Aika kid el kuk worldwide update, e se a de mer tia er a elii, ak dilu ng ngar er ngii a ikel documented case a 214,000, er a tutau a 242. Sei kid a ua rechedel el meliuekl er a beluulechad. A Sina a bai kmal cherellakl er chelechang, te dirk ngar er a 80,000, e ua el kora mla mo stabilize. Me ng positive side er sei a uasei even though ng melemeakl a beluulechad, ng di kid a omes a Sina el kmal mle borurt, e mla mo cherellakl el belkul a uasei tiang a sebeched el kudmeklii. A dekerekikl, e de follow a measures, e de dak el rokui el kaingeseu e ng sebeched el sobeklid er tia el rakt. Di mo soak el mo mengetakl a bebil er a ikel tekoi el mla tuobed er a, ki mo tuobed er a ikakid el directives, e telkib el klou a rraureng er a beluu me a rechad a di oker, e soak el mo mengetakl er chelechang le ng klou a ultutelel el kmal mo bleketakl er a rengrir a rechad. A one a sel tekoi er a medical referral. A tekoi er a medical referral a tilobed a advice er a hospital el uasei aki mo limit el mo er tirke el kmal di require emergency. E a ikel ua elective, a ikel sebechel mengiil a mo uriul. Di tia kid, even a ikel emergency cases a dirrek el mo domes e ng soal mo diak el sebechel tuobed er a Belau le ng Taiwan a mla lockdown, te mla shutdown a ngii di el international travelers el mo soiseb me a Huriping. Aike kid a ikel two el sites a medical referral er kid. Fortunately, sel Tripler a dirk open, ng di dirrek el kmal limited a service er ngii er chelechang, el ouedikel a beluulechad el rokui a sold out er a Merikel me te dirrek el mechesang. Ng ngar er ngii tirke el smecher er kid el ngar sei, e ng ngar er ngii tirke el dirk mekesai el kirir el merael el mong, e so far e ng dirk omerolir a dirk uaisei, dirkak el stop. Ng di kede medengei el mo limit a flights, e ikel case el mo er a Tripler a dirrek el kmal selective, tir a melilt, ng diak el kid a melilt. Kid a provide a information, a smecher e tir a decide el kmo te sebechel el mong e te sebechel el diak. Me ng kede chelebangel er sei kid el uasei chelecha el bo er ngii a klou el secher me a lechub e ng klou el emergency, e ng kede melemolem el uasei ng diak a kmal techelled el tuobed, me ng kired el kmal di kerekikl e kaingeseu er a delongeled. Aike, me soak el meteklii sel elii tia el leadership meeting a Doctor Kuartei a uasei a rechad er a beluu a kmal dirk kora rrau er ngii el kirel sei, me ng kirel mo bleketakl el uasei ng diak a ngodech el rolel er chelecha el taem, e kemam a melemolem el osiik a mengedecheduch er tirka el partners er kid el kmo ng ngar er ngii a ngodech el rolel, e sel lebo er ngii a aike kid a techall el sebeched el kudmokl el mo, a lsekum mo er ngii a dubech el emergency, e aki mereched el tuobed e ouchais er a rechad er a beluu. Ng di in the meantime, e kede kmal kauklatk el uasei me, e de ngar sei kid el preventive measure me ng diak bo msecher, Kerekikl el melai er kemiu, e kerekikl ikel activities el doruul er a bek el sils, kede mo kerekikl el omekall, e telkib el control activities me ng diak a accident. E kid a soak el omeklatk er a rechad me kede kldmokl. E ngang a dirrek el ongeru er a soak el melekoi er ngii el kirel aika el directives er a hospital. Aika kid el safety measures. Kirel di kauklatk er ngii er a bek el sils, even though kede me tuobed e melekoi, ng di dirrek el betok a rechad el elii, e betok a rechad el uase kemiu ngera me ng diak mouchais aika el kired el meruul. Me ng soak el di omeklatk er ngii el uase a bek el sils e a rechad a me tuobed er a various channels me a media e mesaod, ng di ngar er ngii tirke el kuk mo diak el sebechir el remenges, me ng klou a ultutelel el kmal ungil tia kid el press conference a bek el sils, sebeched el kuk me tuobed e lmuut el melekoi, le ng ngar er ngii a ta el dirkak el rrenges aika el mla mo merek el klebesei, e kuk sebechir el remenges er chelechang le. Aika kid a ikel kid a sebeched el remuul e try el decrease a chance er kid a mo smecher. Ng diak a ngodech el sebeched el rullii er chelechang. Ak di lmuut el ouchais el uase ng dirkak el bo er ngii a test, e dirkak el bo lungil a capabilities er kid a lebo er ngii el kot el smecher. Me ng aike kid el sebeched el melemolem el meruul er chelechang, aike kid el preventive measures, tia el melatech a chimad, hand washing, mo kerekikl el tia el rakt is spread by droplets, aike kid sel mo ngilt e mo smos, aike kid el, e mo klukl, aike el me tuobed er a ngerem me a isngem, aike kid a sebechel el oiulia a rakt. Me ng uchul me kede melatech a chimad a lsekum kom remurt aike el ngar, bo lebereked a surface e mretechii, me a lechub e ak siub er a chimal a chad, me a lechub e ng diak mesang kled er a klalo e rutechii, e ng dirrek el sebechel el oiulir a uchul me kede kmal melemolem el mo er a rechad el mo do hand washing. Dolab a soap, a lak e lsekum kuk ngar er ngii a rukor me aike el sanitizer. Ng kmal klou a ultutelel me kede di melemolem el di omeklatk. Sei kid el avoid mass gathering me ng kmal klou a ultutelel. Le ng lsekum ngar er ngii a one el smecher, e ng sebechel lmuut, e ng sebechel oiulir el mo er a rebetok. E kmal klou a ultutelel, ngike kid el chad el ngii a smecher, le kiei er a blil. E lak bo ltobed, le ng bai mo klou a techellir a rebek el chad el mo smecher. Me ngike el ngalek er a skuul el smecher, please, e a re parents e mhold er ngii er a blai me lak el bo er a skuul. Aike uleklatk el mla mo betok el klebesei el dolekoi, ng di ng kired el di omeklatk. Sel lmuut el chimong el kmal betok a rechad a di mesaod er ngii tia kid el social distancing. Ng kora beches el term, ng di ng kmal klou a ultutelel, e sei kid el tekoi 6 feet er a delongeled a ua el bla lsiikii el mo uase ng kora safe el distance. 3 feet er kau me a 3 feet er ngii el ta er a chad, e a omechedecheduch me a omoruul a ureor e ng telkib el safe. Ng di kmal klou a ultutelel a sei kid el avoid a mass gathering. E chelechang ongeim el ureor. Betok a activities er a weekend, me ng aika el kemeldiil a merael mei. E aike, kede medengei el kmo ng kora metacherbesul a stop, me kede kmal di kauklatk. Uase sel obong, e kerekikl el melatech a chimomiu, kerekikl el telkib el cheroid, e a lsebechel e dongedeb a taem el ngar er aike kid el ongdibel. E especially tirke el kid a blechoel aika kid el siukang, e kede blechoel ousbech er tirke el kora meklou el chedad, a remechas me a rubak el ngar er aika kid el function el kora otil a tekoi. Ng di tirke kid, tirke el kot el lsekum ng mo er ngii a secher, e tirke a kot el blechoel el mereched el mo smecher. Me ng kmal klou a ultutelel el kede protect er tir, me kede bai encourage er tir a lsekum ng sebechel e lak el bong, me a lechub a lsekum te mochang, e de make sure ng diak a resmecher el kmeed er tir, me a lechub e kede mo er tir me te telkib a cheroid, e mo kerekikl a doruul a kelir, me a imelir, me a rokui el mekesad er sei kid el techall e te mo smecher, tirke kid el chuodel. Me ng, ia, mo lmuut er aika kid el, chelechang, ak medengei a rechad a mla suspend a rua house party, ng di dirrek el kuchednes aika el bar me a restaurant a dirk melemolem, me aike kid a bebil er a basio el kired el kmal mo kerekikl, e mekesad er a omeroled el mong, me aika kid el, a lsekum ng ngerang me ke mochang, e ng diak di encourage, kede bai try el mo er a rechad el mo mei el kobong, ng di lsekum ke mochang, e ke practice sei kid el social distancing, at the same time, e mo blak a rengmiu el melatech a chimomiu. Me aike kid a bebil er a uleklatk e President a kuk mo sei a lengar er ngii a ngodech el ker e mo ker. Kom kmal mesulang. O, mesulang e Minister, e sel a kede di smisichii aike el lolekoi a Minister el uase kid e Salvador a melemolem el mengedmokl er kid, e melisiich aike el ua el kirel el mengedmokl el prepare er kid, hopefully ng diak bo desiseb er ngii, ng di bo desiseb er ngii e kede mla. Sel kot el ungil chais a se ng diak a coronavirus er a chelsel a beluu er a Belau. Me ng me lmuut er chelecha el sils. Engdi ng sebechel ngar er ngii a techellel a chad el nguu el okerdir er a Belau, e sei kid e ng klou a ultutelel el exercise, e dolemolem el continue el mengedmokl aika el already kede mla start el mengedmokl. Me ng a ta er a klou el ongdibel el chelebangel er ngii a tekoi er a skuul. E dirkak el bo er ngii a corona me ng di ngar er ngii a rechad el mlo se ng mera me ng dirkak el bo er ngii a corona e kom stop a skuul. Me ng a soad el meketeklii a se ng dirrek el mla mo kired el mengedmokl er a rengeleked in the event e ng tia el corona a mei, e ng ngar er ngii a ikel kirel el kedmekill el mo ngosuir a skuul, me a lechub e ng teletael er a rolel a omesuub me a graduation me a ngera el kirir a skuul el omdasu e kudmokl. Kede ousbech er tia el telkib el taem el ta el Sunday, el diak bo lekemanget er a eru el Sunday, e ng di kede olengull e kudmokl a ikel kired el mengedmokl. Sel lluut el start a skuul, e kede ngar er a preventive, e dirrek el medengei el uaseng a skuul ng merael el kirel ker er chelechang me a next year. Me ak olengit er a kedeb el techall e debsa Minister er a Education me ng telkib el meketakl a ikeikid el kuk ua el ruoll er chelecha el taem el bo le close a skuul. Mesulang e President me a rebek el chad. Kid a babilnged a tilobed er a ideliseb el ua el kora loltirakl er a schedule. Ua ikel mla medung. Elii me chelecha el sils a taem el ministry er kid a merous a ikel rokui el information el ngar er a meklou a ultutelel el tekoi a ngar er a chelsel el mo er a diak di ngalek er a skuul, mo er a principal, me a sensei, me a rechad er a skuul, e tokuni a parents me a ikel tirke el chad er a ngar er a ikeikid el community. Me ng chelecha ng merous er a elii me chelechang, chelecha el sils el mo lmuut er a kot el ureor me a ongeru el ureor, e ngikel kuk subelir a rengalek a kuk mla tuobed el mong. Me chelecha sel a lsekum ng kuk mla lengull a skuul, e kede mo er sel ongerung el daob er a lomuchel er a kot el ureor el uase me ng ngera kuk ki mo ngetmokl me a ki mla ngetmokl. Me ng ua ikel mla medung, kede di lmuut el kaoklatk el uase a kot el ureor, mo er a ongedei el ureor, e ngii a mo mengat a skuul. Aike el rokui el kedmekill er a skuul, ikel blechoel ngar er ngii a rengalek er a bek el sils. Aike kid er chelechang a mo ki bo mengedmokl el kirel a kuk sel lorael el mei el sisebellel a skuul er a sel April 6. Ng dirrek el ua ikeikid el subelir a rengalek a ki bla meruul me ng sebechir el ngar er a blai e meruul aika el subelir. Engdi lsekum ng mo diak el menga subelel a ngalek, a ki kmal olengit el uase bo er a skuul, le skuul a di mo ngar er ngii a chad er ngii, me tia el klou el obis er kid el ngar er a Oreor. Me ng sebecham el otobed a ikeikid el rokui el ngalek a kirel el mo medengei. Sel ng mla medung, a ki bai olengit el uase seikid el taem el lolengull a skuul. Sel a ikeikid el eru el Sunday, e sel a ikel kldei el tekoi el kmal meklou el tekoi el somam el omeklatk el mo obengkel a president me a Ministry er a Health, a ikeikid el mla medung el me dolsisechakl er a rengeleked er tia el omelbal. Excellent hygiene. Seikid a lebo er a skuul e tirka a kldmokl el di mla meruul er ngii. Ng di sel ngar er a blai er chelechang ng techall el dekaoklatk er ngii. E sel kmal klou el tekoi el ki kmal olengit er ngii a se mei me a rengalek me ldi ngar er a rekeblimiu. Lak lomais. Mo soiseb er seikid el klou el tekoi el ngar er a social distancing. Le kemam a ki dirrek el melai a information er a UNICEF, sel chad el kirir a rengalek er a beluulechad, WHO, CDC. Me sei a me ua Red Cross. Ng osisiu el tekoi a lolekoi, me ng kede kmal uasei me dolengit me a rengalek el kiei er a blai, aika kid a subelir el mla mong e mo osiik a activity me lak longesuch. Le ki mengedecheduch a rebebil er a parents er a elii e te uasei el tirka el ngalek er chelechang a mo mengesuch, a diak di mellomes el osiik a resichilirir, le tirka a kot el mo sesei er a rengrir el ngar er a blai. Chelechang bai kmal techall el osisechakl er tirka el ngalek el kiei er a blai, e kuk kerruul a ureor er a blai, el kudmeklii a blai, e de omeklatk er tir, le kmal sel di ta el Sunday. Le ikang a ki mo ngot mo el mo ksongi a ngalek el melebal, me a lebo er ker el mei el hand sanitizer. E ke mla mo mededaes er ngii, e a rest er a klengar er ngii. E le kuk el melemall er a skuul, a president me dirrek el ulemeklatk er ngii, me a minister er a health me ng mle reconfirm. Me a kuk el siseb a skuul er a April 6, me a lsekum ng mo soiseb er sei kid el sils. E a make sure e ng mo er ngii a nurse er aika el bek el skuul. Me a lechub e ng nurse el mo available el bek el taem el kora mo ngar er ngii a ngalek el mo smecher, temel a skuul, e ng ngar er ngii el sebechel el mo mesa ngike el ngalek me a rechad er a blil. Ng diak di sei, ng dirrek el lsekum a ngalek a smecher, me a lechub e ngii di el chad er a skuul a smecher, e mo outekangel el kiei er a blai. Lak omei er a skuul e bai bo er a hospital, kede di omeklatk aika kid el tekoi, e kirel bek el sils el dekaua klatk er ngii, le ng soad el mesterir a rengalek er a skuul el lmuut el kaer el mei er a skuul sel kuk el bo lsiseb a skuul. Me ng betok a dengua, e aike el dengua a bo ki merous el dirrek el mo er a rebek el parents el uasei ng mo ngar er a dengua, mo dengua el mei er a bek el taem. E aike el skuul a di ngar er ngii a dengua er ngii, a principal me a resensei me te di mo ngar er a skuul me tia el klou el obis er kid. Me ng taem e aike kid el, sei kid el dengua er aike el skuul me tia el klou el obis er kid, se ngar er ngii a 6425. Sei kid a dengua er tia el klou el obis er kid er a MOE, el di mo open er a bek el sils. Me aika el cellphone er a resensei, kemam a lengar er a ministry, me aki dirrek el mo remous el mo er a buai, me a lsekum ng mo ngar er ngii a rengalek el parents el ousbech a suobel, e aki mo kaudengei, aki kmal eko er a blimiu. We will deliver a lessons er a rengalek el eko er a blai, me a resensei me te medengei, me a reprincipal me te mo medengei. Me ng di mle elii me chelechang, e a principal a ngmai aika kid el bla ki mkedmokl. El ikel uasei ng kuk ngera principal a kirel meruul, kuk ngera sensei. E merekong e smaod el rokui el mo er a rengalek er a skuul me a resensei er sel tutau er a assembly er a elii me chelechang, el chelecha el sils a ulebengelel a skuul. Te mo bla el mesaod e bla el bo meterkokl el mo er a rechad er a skuul rokui me a rengalek er a skuul, e tir a ngmai el mo remei. Le kot el ureor e kede mo olengull. Di sei kid e President, mesulang. Okay. Mesulang e Minister, a klou a ultutelel e Kambes a uase kede mo start el mengedmokl a ikel kirel ruoll in the event e kede, me a kired el shut down a school on a permanent basis. Me ng aike kid el ko Minister a maybe ng techellir a sensei er chelecha el remuul a lesson plan er a rengalek in the event e kede close a school, e ng di le bo er a blirir e ng ngera sebechir el continue er a bek el sils el kuk oeak. Me aki Minister er a Education a dirrek el ki bo mdak e mengedecheduch er a rechad er a PNCC, le ng ngar er ngii a techall er a maybe a lsekum kede mechar a enough el tablets el mei remous er a rengalek, e ng locha sebechir el mo remei e di ngar er ngii a through er a connection er a connectivity er a PNCC el tang locha ngar er ngii a online education el kuk sebechel el reach el mo er a rokui el ngalek. Right now, e ng diak a rokui el ngalek a ngar er ngii a capacity me a capability er a blirir el connect el mo er a PNCC me sebeched el ngar er a online. Di ng bebil er a ikel mo dobedebokl. E a Minister er a Education a dirrek el ngii me a rechedal er a chelsel aika el eru el Sunday a mo mes el kmo ng mekerang e sebeched el mereched el orechedii a ioter a skuul el graduate er a rengalek me a lechub e kede nobas er ngii, e dirrek el ua ngera bo dongedmokl er kid el kirel a next el school year el ng kirel di chelecha el rak el dirrek ng August or September e kede otutii a beches el school year. Ng betok a ikel kedmekill el kirel a skuul e ng tia kid a te diak di rengeleked, te ng kot el meklou el ongdibel. E a ta er a mla medung e kemiu el chad er a media me kede medengelii, aika el skuul a mera er ngii aika a day care center er a rebetok el chad el oureor. Me kede mo olderab a rengeleked er a skuul e tir a parents a mo oureor er a government, me a lechub e te mo oureor er a private sector, me a lechub e ng siobai er tir. Me ng dirrek el mla mo kired el practice el uasei in the event e ng kede close a skuul, ng mekerang a mo oureor e mtake care er a rengelekem er a osisiu el taem. Me ng aika kid a mla mo kired el start el ngar er a preparation mode er kid, e kede uasei ka hal e de nguu tia el ta el Sunday el mo er a eru el Sunday e dongoll a skuul e dongetmokl er kid el kirel aikei. Me ng klou a ultutelel e me debsa techall er chelechang a Minister Obichang er a MPIIC, me le mereched el update er kid a kuk teletelel a skoki el ng sei a sebekreng er kid er a ildois er a rechad el mei er a Belau. Sulang e President e ungil tutau el mei er a rebek el chad. Kede omuchel er a update er a skoki er a United Airlines, a UA. Me kede rokui el kede mla ouchais e medengei el uasei sel ulebongel el flight el remurt er a delongelel Belau me a Manila me a Guam a last el flight a chelecha el kebesengei. E sel lemei, e sei a mo er a kiolel a ikel rokui el flight el ngar er a Huriping el mei er a Belau. Ng diak a lmuut el flight er a United, e melemolem el mo soiseb er a chelsel a April. Aike el medechel el flight er a United er a delongelel Belau me a Guam el ultuil er sel regular schedule er tir a ngar er ngii a di medechel er chelechang a March 22, el ngii a Sunday, kebesengei er a Sunday, me a March 23 el ngii a kebesengei er a Tuesday, me a March 24 el ngii a Wednesday. E sel lemei er a, I mean, komeng, a March 26 el ngii a Thursday. A after a next week er a Thursday, e kid a mo tmuu er sel di mo one a flight er a United er a delongelel Belau me a Guam, el di mei sel lekebesengei er a Thursday, e merael er sel mo tutau er a Friday. Aike el flight er a Korean Air a mla suspend, mla mo diak, kede di lmuut el omeklatk el uasei ng mla mo diak aike kid el flight. Aike el flight er a Asiana Airline, sel lemei er a March 26, el ngii a next el Thursday el orael, e dikea lmuut el flight er a Asiana Airline el mei. A China Airline a di medechel a chimo el flight er ngii er a klukuk. E sel lemei er a klukuk el orael, e ng dirrek el diak a mla meterob aike el flight er a China Airline, tia delongelel a Taiwan me a Belau. A CIA, e President, sel skoki el suebek er a delongelel tia me a beluulechab a dirkak a tekoi er a suspension er ngii, e tiang a diak el sal tia bek el Friday. Ng di te mla melekoi er kid el uasei ng ngar er ngii a techall el di sel tutau er a Saturday, e te di mei el di 1 hour er a ground el lmuut el merael. Tia diak a kmal techall er a klou el okiak, ng di bai klou tia el blauang er a kumangai el olengemai er ngii el mong. E kede dirrek el mla me tekoi e President el uasei a beluulechab me te dirrek el mla limit a obliil el di mo one el a ruklir er aika el ngar er a Belau el mong. Sei a ochotii a dirrek el klou a usbechel a aika kid el ngar er a Belau el cargo el mo er a beluulechab. A Japan Airline, e President, a dirrek el medechel a flight el mei er chelechang, e sel ngar er ngii a klou el techall el sel lekaer a 24 el ngii a Tuesday, Wednesday er a next week, e ng di bechachau el me melai er a rechad, e mo diak a flight e kid a mengiil a ioter er ngii el uasei ng kuk mo a ngerang. A Skymark a mla rokui a flight er ngii er chelecha el March, e mla subedid el uasei ng diak bo lfly er a April. Me aike el rokui el, aike el teblo el airline el charter el mla er a Macau el mei el di mla medal e kede stop, aike me ng mla stop me ng sebeched el omes er a flight er a next week e President el uasei after a Thursday er a next week, e ng di mo chimo el United a fly el mei er a Belau. E a A di soad el share e President a uasei tia el United a melemolem el fly el mei er a Belau el once a week, e a ikel kora meklou a usbechel er kid er ngii a dirkak bo lsebeched el test er a rechad e confirm er tir el uase te smecher, kede dirk mo er a Guam. Aikei a ta er a techall el sebechir el ngosukid er ngii. Medivac el lulekoi a Minister Robert a di mo chimo el techall a de medivac el mo er a Tripler, e tiang a kirel ngar er a United el mo er a Guam e mo er a Hawaii. Dirrek el medical supplies er kid, me sei a di mo chimo el sebechel el olab el ngar er a ikrel Belau el me soiseb er a chelsel a beluu er Belau. Dirrek el mail er a beluu er Belau, me ng di mo chimo el United a mo sebechel el olab el mei. A mail a diak di el tengami er chelechang, me ng mo klou a omesiungel a bedengir a rechad me a equipment me a supplies er kid el de order online. Me aikei a dirrek el critical el supplies me a omesiungel a delengchokl el di mo United a mo sebechel el olab el mei. E di dluut e President el uase me lmuut er a chelecha el tutau, ng dirkak a ngodech el tekoi me a lechub e ng beches el tekoi el kirel a change a schedule er aika el cargo ship el mei er a Belau. Mesulang. Mesulang e Minister, sei kid a ta er a ungil clarification er a tekoi er a olidiu er a mlidiul. A klungiolel a kuk di bo el chimo el skoki el mei er a Belau e Kambes a locha se ng mo kekerei el risk er a ildois er a rechad el sebechir el oba tia el rakt e mei. Me ng kora mo telkib el klou a rengud el ng dikea el betok el chad a mei er a Belau. E ng di kede dirrek el kora oureng el uase lak di el kiu el di stop el di mo diak di chimo el skoki el mei. Le ng aika kid el mla medung, a lengar er ngii a secher, a lengar er ngii a emergency el kired el test er a rechad, e ng kired el odureklii a skoki el mo er a Guam. Me a dirrek el betok a cargo me a usbechall el diak di el kar, ikel usbechelir a rechad el melemolem el ngar er a airline el mei. Di sel ungil chais a uase aika el diall el kuk oltak a uleklou el me a kall me a equipment el mei er aika el stoang me a business a melemolem el oltirakl a ioter er tir el ua ikel bla ledu er kid er a, me a lechub e te mla kmo er a obis er a minister. Me ng sel lebo el uaisei kid el di chimo el skoki e oltak er a rechad el mei er a Belau, e kede medengei el uase tia a mla torbengii a keizai er a beluu er a Belau. Betok a siobai er chelecha el kmal meringel a losuk er a chimo el sens er a ikel oterulir er a either ng kall me a lechub e ng service me a lechub e ng hospitality, tourism. Me ng ta er a mle klou el debedebokl er a beluu er a Belau, diak di dengar er a health, kede dirrek el omes er a economic impact er a delengcheklir a rechad, me a kerrekerngir a rechad, me a siungel a delengchokl, me a siungel a government, me a siungel a siobai. Me a kulengit er a this time e me dolengit er a Minister Elbuchel Sadang, me kuk lebeskid a bebil er a development er chelecha el kirel a tekoi er a keizai me a buai. Tutau el eko er kau President me a rebek el chad el rokui, e soak el ouchais er kau a Kambes el se tia el coronavirus a kmal mo klou a economic impact er ngii el mei er a beluu er a Belau. Me ng ngar er ngii a techellam el meet el obengterir aika el BTA, tia el Belau Tourism Association, e te melekoi el uasei a arrival el me lmuut er chelecha el sils a mo er a ikel mo klou hotel a di 20%. E a ikel mekekerei el hotel a di zero, di 0% a. Me a cheldecheduch er elii a se tia el olemolem e a sel kmal mo klou a economic impact er ngii el diak el mo er aika el siobai, in return a government a dirrek el mo face er a dirrek el klou el kesengesel a udoud el kid a medengei a se a government a remurt el ousbech a tax er aika el siobai me a rechad el oureor. E dirrek el okiu sei kid, e ng dirrek el uasei me ng mekerang a dulengeseu er aika kid el siobai el mla mo metacherbeselir, me a rebek el chad er chelecha el dirrek el mla mo metacherbeselir, le te kuk di chelebangel er tia kid el coronavirus el kid a mla mo chelebangel er ngii. Me ng mlo bleketakl er elii er a meeting er kemam el obengterir a leadership er a beluu er a Belau, el obengkel a President, el uasei ng bo lsebeched el kora rullii a Economic Advisory Group el mo kmak el oureor, a sebechel el omes er tia el issues el in a long, short me a long term, er a plan er a beluu er a Belau, e me bo lsebeched el uasei ngera bo doruul el mo sobecheklii a beluu er a Belau me a delengcheklii a rechad el mo diak a bo de, me kede mo sobechakl er aika el bla deruul. Te dirrek el okiu aika el meeting, e ng dirrek el uasei a bo lsebechel aika el siobai, especially aika el banks, el mo olengeseu er a rechad el kuk mla mo metacherbeselir me lak el sebechir el pay aike el loans er tir me a lechub e ng ngar er ngii a options er tir el mong. Me ng mla er ngii a meeting el obengterir a aike el merreder er a Development Bank me a rechad er a board, e te kilengei el uasei ng mo er ngii a kora options e President el bo lebesterir a rebek el chad el uasei mekerang a bo el help er tir me aike el loan er tir a mo sebechir el reschedule a payment er ngii me ng mo diak el harau e ngar er ngii a kora bebil er a terms er tir el mo sebechel el mo, me ng soad el ouchais e President se ng sei kid el public announcement er a Development Bank a mla tuobed el mo er a rebek el chad el uasei a bo lsebechir el ngar er ngii a lsekum ng ngar er ngii a interest er tir el bo er a bank me bo lsebechir el kmal oureor el kirel a lsekum ng diak sebechir el harau a loan er tir e kuk options el mo er tir a se di bo lsebechir el harau a interest only, extension er a loan er tir, me a lechub el consolidate a loan er tir, me a lechub el ngar er ngii a financial needs er tir er a short term e bo lsebechir el olengeseu er tir, me a lechub e tirke el kuk kmal diak el sebechir a temporarily te suspend a payment er tir el ng di kirir el mo er a bank me te oureor el obengterir a rechad er a Development Bank el kirel. Dirrek e President el mla er ngii a communication er kid me a mengedecheduch er a Bank of Guam me a Bank of Hawaii. A Bank of Hawaii a bai mla tuobed a tekingel el mei el uasei a for the next 3 months. Bank of Guam, for the next 3 months, e te mo automatically suspend a payment er a loan er a rebek el chad el mo diak el sebechir el mo diak el harau. Ng di tirke el sorir el melemolem el pay a di melemolem el pay. Ng di te uasei ng di a interest a melemolem el accrued. E te dirrek el melekoi el uasei a tirke el automatic a payment er tir either e ng through allotment me a lechub e ng through sel automatic deductible er a saving account er kau er a bank, aikei a kirem el mo stop. E lak ng di melemolem. E a ngak a mo oureor el melemolem el obengkel a Bank of Hawaii el mo ngmai a ikel accurate el information er tir e me oldars el me kuuchais er a beluu. E dirrek el obengkel tiang e Kambes e ng dirrek el di soak el di melemolem el uasei a end er a March 31st, e ng ngar er ngii a mo from April 1 el mo er a April 30 payment er a sel klou el tax er a beluu er a Belau el GRT, gross receipt tax. Aki dirrek el mla otobedii a policy er kemam me se ngii di el siobai el kora ngar er ngii a metacherbesul el mo diak el sebechir el pay er sei kid el tax, e ng sebechir el file e mei me kede rullii a deferred payment agreement el obengterir a siobai, olengeseu er tir me te sebechir el melemolem el open a siobai er tir, e dirrek el mo pay a tax er tir a uriul. Dirrek el kemam a mo oureor el obengkel a Olbiil er a Kelulau, el sei kid el committee el bo el form er ngii a president, el mo sebecham el omes a bebil er a option er a ngeso el mo er aike kid el siobai el kuk mla mo metacherbeserir, e dirrek el mo sebeched el help er tirke el kuk rechad el chad er Belau el mla mo diak loureor er a either a private me a lechub e ng government e president. Me ng di aike kid a kuk soad el share er chelecha el tutau e kid a mo melemolem el discuss aike kid el issue er a mo sebeched el olengeseu er a rechad er Belau el rokui. Saul e Minister, tia el brief update. Dik, e dang el mo er kemiu a rechad er a media el uaseng, el chelecha el sils e ng mekedmokl sel ua el kora Economic and Health Committee Working Group, el mo address aike el kirel a Olbiil er a Kelulau el kudmokl el oeak a llach, me aike el kuk sebechel a executive branch el kudmokl el oeak a directives me a lechub e ng regulations. Me aike el dirrek el mo sebechel kuk doeak sei kid el recommendations, e kede olengit er a community, private sector, me a rechad er a beluu me kede mo dmak e kudmokl el kirel a sebecheklel a tekoi er a keizai me a tekoi er a health er a chelsel a beluu. A mo chedal tia el committee el ngar er a executive branch, of course, a Minister of Finance er a tekoi er a udoud me a rua tax, me a Minister of Health er a tekoi er a health, me a dirrek el Minister Umiich Sengebau er a tekoi er a tourism, le tia kid a ta er a kired el mo sobechakl a bebil er a, e a Uerabsa Mike a Vice President e Minister er a Justice el Chairman er a National Emergency Committee, e di kuchais el uasei ak mle sign er a supplemental budget er a elii er a medal a delongelel a taem el kim kau meeting kemam a leadership me a rechedal a Senate me a rechedal a House er a elii. Tia el supplemental budget a kot e ng ngar er ngii a udoud el kmal usbechall el dirrek el kirel tia el sebecheklel a mekemekedid el kirel tia el tekoi er a coronavirus. Kede mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau er sei kid el udoud, e dirrek el sel tia el supplemental budget e ng ngar er ngii sel 1.8 million el de mereched el nguu el msa PUC, me ng mo sebechel el diak el metrob a urerir er aika el merael mei el buil, e continue el provide a dengki me a ralm me a sewer el mo er a rechad er Belau, e diak a mo ngesecheklel a cheral a dengki me a ngii di el ngerang el mo er a rechad er Belau er aika el merael mei el buil. Dirrek el ngar er a chelsel sel budget a sel kengei el bsa president, me ng mo sebeched el negotiate e kudmeklii a loan er a 10 el miliol el ngar er eou a olengil, e mo sebechel a PUC el ousbech er sei kid el 10 el miliol e sumechokl a ikel rokui el kirir el mengedmokl er a tekoi er a CIP me a infrastructure er tir el sobecheklii e rullii a PUC me ng mo sebechel aika el merael el mei el rak el ungil a operation er tir. A di soak el dulii el mer kid a se a PUC ng mo sebechel harau er tia el loan, oi, a uchul me ng sebechel a rechad el meskid tia el loan, tir el mla omes er a sisebellel a udoud er a PUC, le tia dirrek el revenue generating agency. A ildisel a udoud el sebechel a PUC el mo osiseb er a olengil a ralm me a olengil a dengki me a olengil a sewer er aika el merael mei el rak a sebechel more than enough el mo cover tia el loan. Especially a lsekum ng mo oureor tia el solar el policy er kid el mengesad er a usbechel a dengki el ousbech a cheluch er a 25%, no less than 25% er a, I'm sorry, no less than 45% er a by the year 2025. Aike kid el savings er sel bo dousbech a solar, aike kid a dirrek el kmal mo ngosuir a PUC el mo sebechel harau er tia el loan er tir. Me ng it's a big important, klou a ultutelel el ngeso el mo bail out er a PUC, e kudmokl aike el sorir el meruul, e a chelsel aika el merael mei el rak e ng kuk te kuk me kokterir el harau er ngii. Se di soad el clarify er ngii e kambes le ng blechoel a kede remenges a tekoi el uase a kabelment a mla melsiich er a ngerang, a melsiich er a ngerang. Ng di kede dirrek el mo melechesuel el uase a uchei er a domals er kid, a uchei er a obo er a bank el kengei a loan er kau, e a bank a dirrek el mengetiit er kau el uase kau ng sebechem el harau er tia el belsem. E aike el blals el, aike el loan el bla lengai a kabelment a oumesingd er ngii a uchul me klou a revenue generating capacity er sel agency, whether e ng PNCC, me a lechub e ng Belau Submarine Cable, me a lechub e ng PUC, me a lechub e ng airport. Aikang a di ngar er ngii a ikel revenue generating capacity er tir, me a uchul me a bank, me a lechub e ng institutions a kongei el mesterir a udoud, te medengelii a ability er tir me a capability er tir el mo harau. But we need this, le ng diak a kabelment er a beluulechad el diak el blals er a chimo el sens. Ak lmuut el mo dulii tiang. Ng diak a kabelment er a beluulechad, including a Merikel, me a Europe, me a Siabal, a di blals in trillions of dollars. Me ng diak a mo lmuut er a siobai el remurt er a chelsel Belau, me te dirrek el di blals. It takes money to make money. Sei kid a general rule er a, me ng bebil er a taem e, again, kede dirrek el mo remenges a dakt, e a dakt a bebil er a taem e ng ouid a mera el reality me a capacity er a rechad el take care aika kid el meklou a ultutelel. Me ng sei kid a soad el meketeklii me ak mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau el mlo sebechir el kudmeklii sei kid el supplemental budget. A minister me a sei kid el committee a dirrek el mo melemolem el omes el uase chelecha bo el mekngit a economy, me mekekerei, mekesai a revenue el me soiseb er a kabelment. Ngera ikel kuk mo sebeched el mengetmokl el melisiich a tekoi er a construction business, me a lechub e kede melisiich a kuk expenditures er kid el mo olengesadel. Me a lechub e kede mekerang e kuk omes a ikel udoud el ngar er ngii, e mo sebeched el balance er tia el budget er kid er a rengelel a fiscal year. Le ng there's no doubt e Kambes, mo mekesai a revenue er a government, le ng diak a tax er a business el sebechir el pay tax el mei er a government. That's the reality, e aki look forward el mo er a ikel recommendations er a sei kid el economic committee. Ak dirrek el mle kired el dirrek el ouchais el uasei a Minister Baklai Chilton a kuk mla tebedii a tekoi el mo er a remechuodel el uasei a ikel program er tir me a ongdibel er tir a dirrek el mla suspend. Me a te di ngar er a blirir, e mla ngeso er a government er a ikel kuk kirir el mengetmokl. Me ng, again, dirkak de bo desiseb er a corona virus emergency er a national government el rokir, a beluu er a Belau el rokir. Engdi ng ngar er ngii a health emergency. Me kede focus a ikeikid, e in the event e ng mermang a chimo el case, e we're already doing what we should be doing. Me ng National Emergency Committee a melemolem el oeak a llach, a Vice President a mengetmokl er ngii, me te msa techall er chelechang. Ungil tutau e President, ungil tutau el mo er a rebek el chad el rokui, kemiu a rechad er a media. Ng soak el meketeklii sei kid el bla ledelii a President el ng klou a belkul e kemiu a rechad er a media e. Kid a dirkak de tuu er a state of emergency er a beluu er a Belau. Sel klou el national emergency. Kid a dirk remurt er sel ngii a emergency el bla ledeclare er ngii a public health er a beluu er a Belau el oeak a Minister er a Health. Ng klou a klekakerous er ngii me ng kirel mo bleketakl el bo er a rebek el chad el rokui. Sel uaisei kid, e sola e a ngerechelel a NEC a ngar er ngii sel executive order er a President, ng kirel coordinate a ureor el olengeseu er tia el Ministry er a Health el ngii a mengeteklel a ureor. E kemam a NEC el rokir a kirel el coordinate a bek el ureor, e make sure a ikel agency er a government el rokui me a ministries el rokui a provide a support el mo er tia kid el public health, a Ministry er a Health, le kede oltaut er sel plan er a hospital er chelecha el taem. Me aikei kid el ministries el rokui, me aika el agencies er a government el rokui, aikei kid a mengetmokl a ikel plans er tir, e implement a ikel plans er tir, el oltaut er sel ngii a plan er a hospital er chelecha el taem el kirel tia kid el emergency er a hospital. Me sei kid a longetmokl er ngii a NEC, e regularly e ng oumeeting a NEC me ng kmal kldmokl a urerel me a ngerechelel er chelecha el sils. Me di kluut el meketeklii el uasei sel aside er aikei kid el coordinate a ureor, e make sure e sola aika el bek el agency er a government a implement a ureor, e ng dirrek el NEC er chelecha el taem a make a recommendation el kirel tia kid el public health emergency er a beluu er a Belau, e ng di still aika el recommendation a mei er a President me tirka el ministers er ngii el rokui, e tirka kid a implement aikei kid a lsekum te mes aika el recommendation me ng kirel mo taut e ng mo uaisei. Me kemiu tia el orrenges er tirka el ministers el rokui, te kuk implement a ikel bebil er a ikel recommendation el bla lekedmokl a NEC. Sei kid a teletelel a ureor er chelecha el sils. Dirrek el ngar er ngii sel ta er a longetmokl er ngii a NEC er chelechang el olengeseu er a Minister er a Health el osiik er sel alternative site er a beluu er a Belau. Me ng soad el ouchais el uasei a meeting er a NEC er a elii, e ngike el director er a Public Work el mla er ei a uluuchais el uasei ng mla tmaut a ureor er ngii. Me ng merael a ureor er sei kid el Kalau Gym er chelecha el sils, ng di sei a sebechel el mo ngar er a ta el Sunday el ureor me a lechub e ng telkib el ngelakl. Me ng uaisei kid, ng di sel ngii a kmal lousbech er ngii a beluu er a Belau er chelecha el sils a basio el available el in case e ng ngar er ngii a kmerd er a beluu er a Belau el under investigation me a lechub e ng under suspected case, e ng kirel ngar er ngii a kldmokl el basio er chelecha el taem el bo er ngii tirke kid el chad, e solang merael a ureor el kirir a rechad er a hospital. Ng dirrek el ua el merael a ureor er tia kid el Kalau Gym, e ng di osisiu el taem e kemam a dirrek el all out el osiik er a basio, a hotel, apartment, ng rrach, el mo sebechel house er tirke kid el chad. Kede ngeltengat el uasei me lmuut er chelecha el sils, e ng dirkak. Te ngar er ngii tirke el, aike el cases er a previously el ngar er a under a investigation, ng di mle sebechel el hospital el di mle ngii el handle er tir. Ng di chelecha el taem e ng soad el kudmeklii a mereched el basio el ready el ngar er a tekoi me bo do, le ngar er ngii a rechad el me soiseb, e kede doltuu er tir sei kid, e merekong e ng merael a quarantine, me a dirrek el merael aika kid el ureor er a hospital el kirir. Aike kid e President a kuk sebeched el ouchais, e dirrek el kuk aike el kuk ureor er a Ministry er a Justice el mla mekedmokl el olengeseu er tia kid el emergency er a public health. Ngike el director er a blil a bulis a mla tebedii sel kuk babilngel el mo er a buai el oltaut er sel tekoi er a melisiich er tia el tekoi er a skuul. El uase tirke el rokui el minors a ngar er a curfew from 9 PM el mo lmuut er a 6 AM er a tutau. Me ng dirrek el diak el kirir el omais er sei kid el taem. Ongerung, ngike el AG er a beluu er a Belau el obengkel a director er a blil a bulis, me te dirrek el mla tebedii a babilngir el mo er aika el siobai el rokui el uase le alii ng diak kom practice er a price gouging. Tia sel mo olengasech a cheral a klalo, el chelecha el ngar er ngii tia kid el emergency er a hospital er chelecha el taem. Aike kid a bebil, e tia kid a chais e President el kuk dirk mle er ngak el uase Australia a dirrek el kuk chelechang e ng dirrek el mla osimer a borders er ngii. Me a le uaisei kid e ng tia el omerolel a patrol boat er kid el kuk mong, tia kid a tekoi el mla mei el uase ng locha dirrek el mocha postpone, le ng mla mo meringel er tirka el biked a mo soiseb er sel beluu. Me a kuk uriul er tiang a ki kuk mo mengedecheduch el uase me ng kuk mo ngar er a teletelel tirka el buik er a marine law el kirir el mong el mo er a training, e oba sel beches el patrol boat er kid me tia el tekoi er a virus a di mla affect a betok el tekoi. Me ng e sel mo mengulebongel el soak el ousbech er tia el techall e dulii a uasei, kede mesaod a tekoi er a virus, ng di ng dirrek el kuk ngar er ngii a ker el mla mei el uase ng ua ngera a teletelel a lemed a rechad er a Belau. Soak el dirrek el nguu tia el techall e ouchais el uasei a lemed a ralm er a beluu er a Belau a ungil, e dirk ungil a level er ngii. Me ng uaisei kid, ng di tirke el chad er a weather a ouchais er kid el uasei sel February, March, April, tia kid sel temel a ua el kora drought. Me ng di soad el ousbech er tia el techall e announce er ngii el mo er a beluu el uase bo de practice a conservation er a tekoi er a ralm. Sulang e President. Sulang e Vice President, ak dirrek el mo obengterir a rechad er a NEC el uase let's practice a conservation er a rolel a usbechelel a ralm. Ng kmal sel lekiu el mo meringel a sils e Kambes e ng kmal di mo mereched a evaporation, especially ralm er a Ngerimel a kmal mereched el sangater. E dirrek el kubengterir a rechad er a blil a bulis e kdu el uase a sel sal mo dera a ked e ng ngar er ngii a, unfortunately, ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el mo omeleseb, please e mo olengasech er ngii, e ng dirrek el kmal kengaol e klou a destruction er a lekedmeklii, e plus e ng kuk divert a resources er kid el mo mekoad a unnecessary fires. Me ng sei a tang. Di quick, ng kuk mla meklatk er ngak e a ta er a point el dilu a Minister er a Health me a Minister Obichang. El chelecha el lorael el mo mekesai a skoki, ng bai betok er a rengeleked a chad er a Belau a ngar er aika el skoki el me kmerd. Me ng tia el possibility er a chad el carrier a virus er a corona el mei a diak el di de medakt er a rechad er a Sina me a rechad er a ngodech el beluu. Kede dirrek el kired el mo kerekikl er a rebebil er kid el bai ngar er a ikrel Belau e me soiseb, e alta te mla nguu e bai oidii el mer kid. Me ng aki part er aika el mla meruul el directives a uase a lsekum ke chad er a Belau e mla er aika kid el beluu e mei, e ng kirel ngar er ngii a self quarantine er kau. Ng diak el kirem el merael el teloi er a rechad e omais er a beluu er a Belau el kesengil e ng 2 weeks. Me ng dirrek el uleklatk el mer kid el uase a lsekum ng ngar er ngii a rengeleked el mla er a ikrel Belau e dirk mle soiseb, e mo lengeask a omerolir e self quarantine er tir er a blai, e sal kmal mo make sure el uase ng diak a rektir. Di of course a lsekum a chad a kmerd a skojo e ongirt e mekeald, ngar er ngii a nets er ngii, e show a symptoms, e ng ulterekokl el orrekedii er a airport e mo er a secondary test. Me aikei kid a kuk di soad er sel mei er chelechang el ngar er ngii a kermiu e mo kerui a chad er a. Tutau e President, kau me a Minister er kau. Minister, a mais a question er ngak a mo er kau. Ng ngar er ngii a chimo el rubak er a elii el ngkang a klou el rubak, mla retire er a government. E mle ouchais er ngak, mle meskak me ouchais er ngak el uasei, ole ngak a mlo er a hospital er a Ideliseb. E ngkang a heart patient. Di le bo er a OPD, e ngka el ngalek er a OPD a uasei, rubak, e ng mo diak a doruul el secher le ng ngar er ngii a tia el tekoi er a virus e ng mla adjust a tekoi er a ukeruul. Ng kuk di soak el kuk di nguu el uasei se ng uaisei kid el a teletelel a ukeruul er chelechang. E tia kid a ki meleketeklii el uasei ng diak el stop a services. Ng di kede mengesaod er a omerael el mei er a hospital, especially tirke kid el vulnerable patient me a uchul me aki chilsimer a ikel clinic a mo meruul er ngii me ng chelecha te omiil a rechad me ng ngar er ngii a mo er a ikel dispensary. E merekong e kede try el address a ike kid el issue er a ike kid. Ng di ngar er ngii, ng di lsekum ng ngar er ngii a chad el kmal smecher e ng ngar er ngii a metacherbesul er sei kid el taem e ng sebechel el mei er a emergency room e moes. Ng di ike kid el ua el regular clinic a ki mle try stop el di mengesaod er sel, especially tirke kid el ngar er a ikel clinic a tirke el most vulnerable. E a lemei er a hospital e ng ngar er ngii a techellir el ngar er ngii a smecher e ng mo metacherbesul er tir. Ng mera er ngii ng diak a stop. Ng di kede try el decentralize er a, kede aki plan el olab aika kid el bebil a services el mo er aika el community, me a tirke el ua toktang er aika el clinic, aki mo mei er tir el mo er aika el dispensaries, e ngar er aika kid e rotate el omes a smecher. Saul e Minister Emais. Question er ngak a mo er a Minister Sadang. Ke mle mention el uasei ng kmal klou a impact er tia el coronavirus er a economy. E ngike kid a President a dirk mle mention el uasei no doubt a government a mo lose a revenue. Sel budget, supplemental budget a ngar er ngii sel $6 million er ngii. Ak kuk di oker el uasei, at what point e ng, and we're going to tap into it. Me a lechub e ng, kam kora cite a specific instances el kede mo oltobed er sel $6 million, se ng mo er a ngerang, sulang. Kmal mesaul e Kambes. Sel udoud a ngar er a treasury er chelecha el taem. Me a di only way el bo ki bo mo ousbech er ngii a sel ki bo lak a cash. Tia el taem e ng ngar er ngii a enough el cash el diak ki me. Ongerung e ng dirrek el bleketakl er a llechul sel reserve funds el uaseng sel bo le end er a third quarter. E kemam a omes el uaseng a lsekum ng ngar er ngii a ngesengesel a udoud e sei kid e kemam a sebecham request a usbechel el sei. Ng di soak el ouchais e Kambes a se aki a uchul me ak mle recommend er tia el economic group el obengkel a president er a mo er a leadership er a beluu er a Belau. Chelecha el taem e aki kuk di analysis er aika el tax el mla pay el me lmuut er chelecha el taem. It's gonna be, a revenue er kid a mo less than 50%. Aike el kid a mle estimate er a, me ak di nguu sei kid el 50% er a 65 million e Kambes is over $30 million. Me ng kired el mo omes a, me ng klou a impact er ngii, a di sel bechakl er ngii a se ng klou a rengud el ngar er ngii sel reserve er kid el ngar er a 20 some million dollars el medechel. Me ng kired el ngar er ngii a options er kid el uasei me ng in case e kede mo, e tiang a diak di el chelecha el fiscal year e Kambes, tia mo kemanget me tia mo chelecha el year el mo lmuut er a next year el dirrek, me ng kired el mo omes aike el policy er kid e readjust a lsekum ng necessary. Sulang Vice President, ng locha di mle ikakid a question a media el mei er kemiu a. Mada e Salvador, kau me tirka el chad er a media me bo kumtechei er tirka el ministers el ngar tiang. A President a mla merael e ng ngar er ngii a kuk okiak er ngii er chelecha el taem. Bo kumtechei er tirka el ministers e bo dechesmerii tia el kuk press conference er kid er chelechang. Ak di medengei el kuk sel domes er sel economic side er tia el tekoi, ngka kid a Minister Sadang el mla orderderii el uasei ng kmal klou a impact er ngii el mei er a beluu er a Belau. Sel domes er a report er a Minister Obichang er a kuk tekoi er a skoki, e kid a ngar er a next week el mo e ng locha di chimo el skoki kung a me soiseb er a beluu er a Belau el mera el mong. Di chimo el United. Me kede medengei el uasei ng mle klou a ongit er a rebetok el chad el uasei me medechesmerii Belau er a skoki, me le bo lak a techellel tia kid el virus, Ng di kid tia el meketeketang el oureor er ngii e tia bai di ngii a ikal skoki el di ngii el mla diak a reokiak er tir. Me te bai di tir el mla mengsim er a ikal flight el mei er a beluu er a Belau. Ng di ng melemolem el ua ikel bla ldung a Obiang el uase ng klou a belkul a lolemolem el flight tia el skoki er a United, le ng ua el connect er kid el mo er a ikrel Belau, el mo melemolem el oltak a ikel meklou el ngeso el dousbech er a beluu er a Belau, me a dirrek el ngosuid a lsekum ng kuk ngar er ngii a test el mekedmokl er a beluu er a Belau e ng kired el oltobed, e ng oeak sei kid el rael, e ng mo sebechel el tuobed. Me ng klou a ultutelel. Of course, e ng soad el di de stop a rokui, e ng di ng kired el mo realistic er tia el, e mo practical er tia el tekoi. Me sei kid el United a kirel melemolem el fly el omak er a Belau me a ikrel Belau. Kede medengei el uaseng a report a ochotii el uaseng ng mla mo klou a ildois er a rechad er a Guam el mla mo positive er tia kid el virus. Me a ldu me ng sel kuk tongedmokl er ngii er chelechang a uasei me ng kirel tirke el ngar er a Guam el mei a kirel di ngar sei e mo deruul er a screening er a uchei er a bo lengasech er a skoki el mei er a Belau. E of course, e sel screening er a Belau me ng melemolem el mesisiich el merael er tirke el rokui el chad el me kmeerd er a beluu er a Belau. At the same time, e aike kid el alternative site el dongedmokl er ngii er a mereched el taem, e ng soad a rechad el me kmeerd, bo lsebechir el dirrek el mo deruul er a quarantine. Sei kid a dirrek el dirk dongedmokl er ngii er a osiik a rolel e mengedmokl er ngii er chelecha el sils. Me aike kid a bo ldung. A kumtab e kemiu a rechad er a media, kede ngeltengat el ng dirkak bo lsiseb tia el virus er a beluu er a Belau, me kede blak a rengud el osiik a bek el rolel e ng diak bo letuu er a beluu er a Belau. Ongerung, ng kired el kudmeklii a beluad er a Belau me ng kldmokl, engage, engage, e ng mesoiseb er a beluu er a Belau. Me tia a bai taem el kired el dmak el rokui a rechad el ngar er a leadership er a beluu er a Belau, me a rechad el rokui el chad er a Belau a kired el dmak e kaingeseu e protect e prevent er a beluad me ng ungil e selbechakl el beluu. Kom kmal mesulang.